Kan petu kan Pathian min thangṭhat ko seh. Tuchan ahcun Bible cawnnak kha kan vun peh ṭhan hna lai i atu hi khamhnak kong The Doctrine of Redemption kan timi kan cawnnak i a donghnak bik a si tuni hi. I hmaizerh lei khan cun Bible ca kan cawng cang hna lai i lamkaltu chung khi a zoh ding kan si. Cucaah cun hmailei ahcun zaangfah tein hmaizerh lei cun Bible ca kha kan ngei dih ko rua tiah zumhnak ka ngei i a ngei lomi nan um ahcun kan i cawkpiak hna lai Khrihfabu nih nan ngei dih ko tiah zumhnak kan ngei. Bible ca kha nan i rak ken lai i ai ka zawn ah Bible kan zohṭi cang hna lai ti te kha ka zawn te vun langhter ka duh i Tuni hi tlawmpal te zong in conclusion bantukin kan vun chim lai ca khan tlawmpal te zong caan tlawmpal te ka vun la kho deuh te mi nih ruah zia zong nan vun ka thiam te lai ti te kha ka zon te vun chim ka vun duh ta mi si. Sicun a kan cawn ding mi ah khan kan vun lut ko lai i khamhnak kong ah kan rak cawnmi vialte cu hihi a si. Ya pakhatnak bik ah kan rak cawnmi cu Pathian vel, Pathian vel kan timi hi phun hnih in a um i a pakhatnak cu zeidah si ti si si ahcun mi vialte zum lotu zong siseh, zumtu cung zong ah siseh, Pathian nih a vel a langhternak kong kha kan rak zohmi a si. Cun kan rak zoh ṭhanmi cu khamh a thawngṭha kan timi hi zeidah a si? Cu thawngṭha cu zeitik ah hin dah kan nunnak ah hin rian a ṭuan timi kha a luan cia caan pi khan kan rak zoh cangmi a si. Mah cucun hrin ṭhannak kan timi regeneration, born again kan timi hi tah zei setset te hi dah si ti kha e kan rak cawnmi kha a si. Mah cucun conversion, nun i thlennak kan timi, zei sual ngaihchihnak kan timi le zumhnak kan timi hi zeidah si ti zong kha e kan rak zoh cangmi kha a si. Cun kan rak zohmi ahcun justification, thiamcoternak, biaceihnak hmaiah Pathian biaceihnak hmaiah vancung biaceihnak hmaiah Pa Pathian nih na sual lo tiah voikhat ah zungzal ca in bia a kan ceih cangnak kha kan phut kan tawk lo a simi laksawng na sual lo ti biakhiahnak kan comi kha justification kong kha kan rak zohmi si. Cu thiamcohmi hna cu a fa ah Pa Pathian nih a kan lak timi kha adoption timi kan rak zohmi kha si. Ima cu cun kan mun zoh ṭhanmi cu zeidah si ti cun sanctification a si i sanctification kan timi cu zeidah si ti cun Khrih lawhnak ah ṭhan kha, Khrih lo in ṭhan chin lengmang kha kan rak zohmi kha a si. Cucun aa thawngṭha zongah luancia caan ah kan chim pahmi baptism in spirit, thlarau i tipil in kan timi le thlarau khah kan timi hi zeidah si timi zong kha e kan rak chim cangmi kha si. Tuni ah hin topic pahnih bantuk tein a tawi tein vun zoh usi ti kan duhmi, a donghnak ah vun zoh usi ti kan duhmi cu union with Christ, Khrih sung um kan timi hi zeidah si timi le sunparnak i thuamh kan va si te lai mi timi kong te hi tawi tein tuni ah kan vun zoh hna lai. Zangfah tein vun ka zul tau law ti ka duh ko. Khrih kan sinah, Khrih kan sungah, Khrih kan caah. Ah, mah te kha kan lungthin ah van um zungzal si lo. Khrih cu kan sinah a um i Khrih cu kan sungah a um i Khrih cu kan ca a si timi te kha hika zawn ah tawite vun zoh ṭi dingin ka vun duhmi a si. Sicun Khrih kan sungah um ti kan langhter duhmi cu zeidah si ti cun Khrih sungah, Khrih kha kan sungah um i Bible nih a kan cawnpiakmi cu kanmah zong kha Khrih sungah a um vemi kan si. Khrih sungah a ummi kan si kan ti cang ahcun zeidah a langhter duh ti si si ahcun Pa Pathian nih Khrih sungah a ummi paohpaoh hi cu kan sualnak, kan ṭhatlonak, kan palhnak vialte hi Pa Pathian mit ah pakhat hmanh kan sualnak a kan hmu ti lo ti kha hika ah Khrih sungah kan um timi nih a langhter duhmi cu si. Pa Pathian mit ah hin Fapa Jesuh Khrih tluk in kan i dawh i Fapa Jesuh Khrih tluk in a tlingmi kan si ti kha hika zawn ah hin a hmasa bik ah vun langhter ka duhmi si. Khrih chungah kan um kan tinak a langhter duhmi cu zeidah si tiah cun Pa Pathian mit ah hin Khrih tluk in dawk na tlin cang cu. Khrih tluk in dawk na thian cang cu. Khrih tluk in dawk nei dawh cu. Khrih tluk in dawk zei ka ti lai, na fel ti kha hika zawn ah kan langhter duhmi a si. Pa Pathian nih kan ṭhat lonak le kan palhnak, kan tlin lonak, kan sualnak vialte hi pakhat hmanh a kan hmu ti lo ti kha hika zawn ah hin vun langhter ka duhmi a si. Khrih sung um kan timi nih a langhter duhmi cu cucu a si ti kha a pakhatnak ah vun chim ka duhmi si. I a pahnihnak ah cun zeidah a si ti si cun Khrih sung um kan timi nih a langhter duhmi cu kan sualnak leiba ṭialnak cauk vialte kha Pa Pathian nih a kan hlonhpiak dih cang ti kha hika zawn ah hin kan chim duhmi a si. Khrih sungah a ummi paohpaoh cu Khrih sungah ai thupmi paohpaoh Khrih nun in ai thuammi paohpaoh cu Khrih he ai pehtlaimi paohpaoh cu kan sualnak caṭialnak vialte kanmah he ai ralchanh i zei ka ti lai kan tuanbia nun thing nun hlun vialte kan sualnak a thurmi vialte le a ra laimi kan sualnak kanmah dawntu a simi vialte kha Pa Pathian nih a kan hlonhpiak dih cang. Kan leiba ṭialnak vialte kan cauk vialte kha a kan hlawtpiak dih cang, mei ah kan khanghpiak dih cang, kan sin hin a hlonh cang ti kha Khrih sung um tiah kan chim duhmi cu si ti kha hika zawn te hin nan sinah vun langhter ka duhmi si. Cun Khrihfabu hna Khrih sungah kan um ahcun kan sualnak leiba a luan cia cang. Kan sualnak, atu kan sualnak, hmailei kan sual lainak vialte hna zong hi Pa Pathian sung Khrih sungah kan um si ahcun Khrih nih a kan hlonhpiak dih cang, Pa Pathian nih a kan hlonhpiak dih cang ti kha hika zawn ah hin nan sinah Khrih sung um nih a langhter duhmi cu hika zawn te vun langhter ka duh. Cawnnak kha si ko ca application cu kan kal lai lo i kha zawn te kha kan vun lan cuahmah ko lai i ma cucun Khrih sung um ti nih kan langhter duhmi cu hi vialte hi ai vun i pehtlai duhmi si. Bible ca hi nanmah te zong inn ah va rel cio te law thazaang tampi an pek hna lai i Khrih sungah kan um kan ti duhmi cu zeidah si ti cun Roma ngan pariat a hme pakhat na rel cun tucu Khrih Jesuh he pehtlai a nungmi hna ca cun sual phawtnak zeihmanh um ti lo ee, mi luat kan si cang ee ti duhnak si. Khrih sungah cun mi luat kan si i Khrih sungah cun mithi a rak simi kha minung kan si cang ee. Khrih chungah cun ngaihthiammi kan si cang ee. Khrih chungah cun dawtmi kan si cang ee. Khrih chungah cun a rummi kan si cang i Khrih chungah cun a dammi kan si i Khrih chungah cun teitu kan si i Khrih chungah cun zawnruahmi kan si. Khrih chungah cun defense mi kilkomhmi kan si i Khrih chungah cun milunglawm kan si ti kha hika zawn ah Khrih chung um kan ti lengmang mi nih a langhter duhmi cu si ti kha hika zawn ah Khrihfabu nan sinah vun chim ka duhmi si. Khrih chungah a ummi paohpaoh cu hi vialte hi thlarau thluachuah tiah kan ti zungzalmi, van lei thluachuah kan ti zungzalmi cu hi vialte hna hi a si ti kha nan sinah chim ka duhmi si. Hi vialte thluachuah hi phaisa i cawk khawh lomi, fimnak i cawk khawh lomi, nun i zuamnak in ṭhatnak i tlinh khawh lomi, Khrih chung kan um ruang i thluachuah kan tincomi lawngte, van in Pa nih kan nun ah a kan toihmi lawngte si ti kha nan sinah vun chim ka duhmi a si. Kan khamhnak, khamhnak chung i a chuakmi thluachuah vialte hna hi Khrih chung i kan um ruangah kan tincomi lawngte si ti kha hika zawn ah vun langhter ka duhmi a si. Cun kan vun lan lai i atu cu Khrih chung um kha cu kan vun fiang cang i kan theih zungzalmi zong kha vun si ko caah ka vun lan cu Khrih chungah a ummi hna cu zeidah an vun co ti si si ahcun Khrih chungah a ummi vialte hna cu a donghnak bik kan khamhnak nih ei tinhmi cu Pathian sunparnak i vei thuamh te ding kha kan khamhnak a donghnak bik i a phi a si ti khan nan sinah vun langhter ka duh i cucu sunparnak kong te hi hika zawn te sunparnak thuamh kan si te lai nak kong, sunparnak kan khamhnak i a hram in a lai in a donghnak i ai ve i tinhmi cu sunparnak hrawmh te dingmi a si. Cucu kan final step of our salvation, right? The final step of our salvation, kan khamhnak i a donghnak bik nih ai ve tinhmi cu sunparnak a si ti kha si. Hika zawn te hin ka vun langhter ta lai. A Khrihfabu hna, kan Pathian nih hin a kan fial lomi cu nan doctrine, nan i hruai ning hi vawlei cungah mi va cawnpiak hna u ti hi zeitik hmanh a kan hruai bal lo, a kan cawnpiak bal lo. A kan cawnpiakmi cu cu zeidah si ti cun nan i ruahchanmi kha midang va hrawmh ve hna u law tete. Ruahchannak nan ngeihmi kha midang va hrawmh ve hna u. Thih hnu nunnak in nan i ruahchanmi kha midang va hrawmh ve hna u ti hi Bawipa nih a kan fialmi si. Cucaah cun Khrihfabu nih kan i ruahchanmi cu zeidah a si? Kan i ruahchanmi zumtu hna nih kan i ruahchanmi cu zeidah a si? Bible nih a kan cawnpiakmi cu hi vawlei cung i ruahchannak a ngei lomi hna an ngaih a chiat bantukin nan ngaihchiatnak hnga lo a thimi a thi ciami hna kongah biatak hngalhter kan i duh hna tiah Paul nih a ti. Cucu a tanglei zongah kan vun langhter ti lai. Cu kan i ruahchanmi cu mit in kan hmuh khawhmi a si lo ee tiah ti. Aho nih dah mit in hmuh komi cu an i ruahchan bal ee tiah Paul nih ti. Sihmanhsehlaw mit in hmuh lomi kha kan i ruahchan caah hin lungsau tein hi vawlei hin rian kan ṭuan, khua kan sa ee tiah ti. Cucaah cun hika zawn ah vun langhter ka duhmi cu zeidah si ti cun Rom a ngan panga a hme pahnih an rel si si ahcun zeidah na hmuh lai ti cun kan zumhnak thawngin Jesuh Khrih nih cun Pathian velngeihnak chungah cun a kan umpi i cu chungah cun atu hi kan um. Cucaah Pathian sunparnak kha kan i hrawm ve lai ti kan i ruahchan i kan tha a nuam ee. Harnak kan in zong hin kan i lawm ko tiah ti. Zeicahtiah harnak nih cun in khawhnak, in khawhnak nih cun ziaza, ziaza nih cun ruahchannak, ruahchannak nih cun a kan deuh lo ee tiah ti. Chimduhnak cu zumtu hna hi kan ṭhawnnak, kan thazaang cu kan i ruahchanmi si cu. Cucaah cu kan i ruahchanmi, kan i hope, kan ruahchanmi zeidah si ti kha hika zawn ah hin nan sinah hin vun chim ka duhmi a si. Kan i ruahchanmi zumtu hna kan i ruahchanmi hi hi vawlei cung thil a si lo cu kan zapi te nih kan theihmi si. Caan tawite i lawmhnak, caan tawite hnangamnak, caan tawite hlawhtlinnak a si lo kha kan zapi te nih kan hngalhmi si. Sicun zumtu hna nih kan i ruahchanmi cu zeidah si ti si si ahcun hika zawn ah ka vun langhter lai. Zumtu hna nih kan i ruahchanmi cu zeidah si ti cu a pakhatnak cu zungzal in Khrih sin i um khi kan i ruahchanmi a si. Cucu hika zawn ah vun langhter ka duhmi cu zeidah si cun Daniel nih zeitindah ti cun micheu cu thihnak ah a nunnak ah an i vei hlau lai i zungzal thihnak ah an va lan lai ee tiah ti micheu tampi cu right kan tho dih lai i thihnak ah an va lan lai ee tiah ti sihmanhsehlaw micheu cu zungzal nunnak ceunak khua ah kan va lan lai ee tiah ti. Zumtu hna nangmah le keimah kan i ruahchanmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih he zungzal um ding hi kan i ruahchanmi si cu. Hell hi kan i ruahchanmi si lo cu mu. Hell hi kaltak in Pa Pathian sin i zungzal kan um ding hi nangmah le keimah nih kan i ruahchanmi si. Ruahchannak sunglawi tuk. Khrih he um khakha kan i ruahchanmi a si ti kha hika zawn ah vun langhter ka duh. Kuakhat Thessalon a ngan pali a me 33 14 na rel si ahcun Jesuh Khrih kha Jesuh Khrih zumh buin a thimi hna cu mithi ciami hna cu Pa Pathian nih khan amah sinah a ratpi hna lai ti kha kan hngalh ee ti ti. A ratpi hna lai i kan nih a nungmi hna zong hi nikhat khat cu Pa Pathian sinah Jesuh Khrih kan zumh cun mah ka amah sinah cun zungzal in kan um lai ee ti. Hi bia hin nan tha i nuamhter zungzal u law ti ti. Pakhat le pakhat kha Jesuh Khrih sinah kan um lai ti hin thazaang i pe u law i nuamhter zungzal u law ti ti. Bawipa sinah zungzal in kan um lai. Cucu zumtu hna nih kan i ruahchanmi, kan i hngahhlang taktakmi a si ti kha vun langhter ka duh. Paul nih zeitindah ti ti cun hi nunnak hi kaltak i ka Bawipa Jesuh Khrih sin um cu ka duh deuh tuk ee ti ti. Vancung i va um cu ka duh deuh tuk suaumau ee ti ti. A pakhatnak cu Pa Pathian he um ṭi, Jesuh Khrih he um ṭi. Cun a pahnihnak cu sualnak a um ti lomi lungthin in Pa Pathian hmai i um kha Paul nih ai ngaih tukmi a si ti kha nan sinah vun langhter ka duh. Pathian nih a kan khamhnak cu hi hi si. Pathian nih sual chungin a kan khamh kan ti tikah hin kan chim duhmi phun thum a um. A pakhatnak cu zeiindah a kan khamh ti cun sual biaceihnak chungin Pa Pathian nih a kan khamh. A pahnihnak a kan khamhmi cu sual ṭhawnnak chungin Pa Pathian nih a kan khamh. Mah cucun a pathumnak chungin a pathumnak i a kan khamhmi cu zeidah si lai ti cun sual a um ti lonak hmun hin a kan khamh lai i sual a um ti lo sual a umnak hmun hin a kan khamh lai i sual a um ti lonak hmun ah a kan ṭhial te lai. Cucu khamhnak tiah kan ti zungzalmi kha a si. Cucaah cun ka zun ah Khrihfabu hna ah theihter kan duhmi hna cu kan i ruahchanmi cu a zungzal in Jesuh Khrih he um a si lai ti hi nan i ngaih i thazaang nan i pek zungzal. Hi vawlei hi cu zeiti paoh in kan um zongah hi vawlei Jesuh Khrih zumh bu tein a thi a tho ṭhan ti a zum i gospel a zummi vialte hna cu ni donghnak bik ah cun thawhter kan si lai i zungzal zungzal in Pa Pathian hmaiah kan um lai ti kha Bible nih a kan cawnpiakmi si. Cucu kan i ruahchanmi si ti kha a pakhatnak ah vun langhter ka duhmi a si. A pahnihnak ah cun zeidah si ti si si ahcun ni dongh ni khat khat ah cun hi kan pum a rawk khomi, a thi khomi pum hi a rawk kho ti lomi pum, sunparnak pum ah thlen a si lai ti kha hika zawn ah Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. Hi pum hi cu vui a si tikah cun a thu i amah nih vawlei ah ei cang ko. Sinain thawhter a si tikah cun a rawk kho ti lomi, ai dawh tukmi Khrih pum kha kan i hruk ve lai ti kha hika zawn ah Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. Hi kan pum hi cu a der tukmi a si. A thu a man khomi a si. Hi kan pum hi cu khuasih zong a celh lo, khualum zong a celh lo, rawlṭam zong a celh lo, thabat zong a celh lo, a lungretheih zong a celh lo, a hak zong a kau. A zei hi hi pum hi cu santlaihnak zeihmanh a ngei lo sihmanhsehlaw Khrih pum kan i hruk te tikah cun khuasih zong kha hika zawn ah hin a ing kho cang lai i khualum zong kha a ing kho cang lai i a tlingmi pum kan i hruk te lai ti kha Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. Cucaah cun a tlingmi pum kha kan i hruk te tikah cun dawhnak in sunparnak in kan i thuam te lai ti kha hika zawn ah vun langhter ka duhmi a si. A pathumnak ah cun zeidah a kan cawnpiak ti si si ahcun Khrih sa kan tem kan tuarmi vialte hna hi Khrih sa kan tem kan tuarmi vialte, Khrih sa na mitthli tlakmi vialte, Khrih sa na pekmi vialte, Khrih sa na nunnak na sining vialte na pekmi vialte hna hi nikhat khat ahcun Pa Pathian nih a kan cham dih te lai ti kha hika zawn ah nan sinah vun langhter ka duhmi a si. Pa Pathian nih a kan cham dih te lai. Rom a ngan pariat a hme 18 khin na rel sisi ahcun na hmuh laimi cu atu caan i kan inmi temhinnak hi cu hmailei kan sin i puan a si te laimi sunparnak he cun tahchun awk tlak ah ka rel lo ee tete. Atu caan in na inmi, atu caan na thabatmi, ka nu le ka pa na Khrihfabu hna, atu caan i Bawipa ca kan temtuarmi nang le kei cu a tlawm tuk rih hi. Hmailei sunparnak hrawmh te dingmi khi cu tahchun awk tlak ah ka rel lo ee. Kan pekmi a tlawm tuk rih cu nang le kei cu lo mei. Kan mitthli tlakmi zong a tlawm tuk rih. Kan tuahmi hi a tlawm tuk natein a poi lo. Khrih chungah a ummi kan si ahcun a sunparnak kha a kan hrawmh te dingmi kha a va ngan tuk ti kha hika zawn ah hin nan sinah vun langhter ka duh. Khrih sin i a kan pek te laimi sualnak hi vun langhter ka duhmi cu Pa Pathian cu a ding tukmi Pathian a si caah sualnak pakhat te zong hi dantat loin a um lotu Pathian a si. Cu ve bantukin ṭhatnak pakhat te na tuahmi hi thluachuah pek loin a um ve lomi Pathian a si. A ding tukmi Pathian a si caah na tuahmi bantuk te Bawipa nih thluachuah an pek ve hrimhrim lai hi, an cham dih te lai hi hika zawn ah nan sinah vun langhter ka duhmi si. Pa Pathian caan nei pumpekmi vialte, na caan vialte, na sining vialte, na pekmi vialte hi Pa Pathian nih an cham dih te lai ti kha hika zawn ah hin vun chim ka duhmi si. Cu sunparnak i kan va luh hlan te hin a donghnak lei ah vun chim ka duhmi cu cu sunparnak kan va luh lai te ah hin zeidah cang ti a si ahcun hika ah hin a hrammi thil phun thum kan um i minung thil phun thum kan um i cu Pathian sunparnak kan va luh lai ahcun a hrammi pakhatnak cu Rom a ngan pariat kha na rel sisi ahcun a hmasa bik atu caan tiang ah hin cun nau nganfah bantukin sermi thil vialte hna an hrum an ai ee ti sermi thil vialte hna an hrum an ai. Cu sunparnak kan hngah lio ahcun sermi hrihrimpi hi vawleipi hrihrim hi a hrum a ai ee ti. Cu lawng si loin cu sermi thil lawng cu si loin zumtu nangmah le keimah zong hi cu sunparnak i kan va luh lai caan ahcun kan hrum kan ai tuk ve tete, kan ngaihchia, kan mitthli tla, kan lung a rawk tawn. Ma cucun a tanglei ah timi cu Thiang Thlarau zong cu kanmah bawmh awkah a hrum a ai ve tete. Cucaah cun sunparnak i kan va luh lai ah hin a hrum a aimi pathum kan um. Cucu zeicah ti cun kan i hngah langmi kan Bawipa pennak kan va luh lai ah hin hi thil ah hin a hrum a aimi kan si ti kha hika zawn ah nan sinah vun langhter ka duhmi a si. Nangmah lawng na hrum na ai lo, sermi thil vialte hrimhrim hi an hrum a ai. Nangmah lawng na hrum na ai lo, ahodah a hrum a ai cun Thiang Thlarau nih an hrum aipi ti kha nan sinah vun langhter ka duhmi a si. Roma ngan pariat khi na rel ṭhiamṭhiam ahcun cang 19 khi na rel cun Pathian nih a fale hna a phuan hna lai caan cu sermi thil nih hin ngang ngan ngai in an hngak ko ee ti. Sermi thil vialte hna nih an i ngaih tukmi cu zeidah a si ti cun Pathian nih a fale hna a phuan hna lai caan hi a si. Cucaah cun nangmah le keimah zong nih kan i ngaih tukmi cu zeidah a si ti cun kha sunparnak i va luh te dingmi kha nangmah le keimah zong nih kan i ngaih tukmi si. Cucaah cun Bible nih a kan sawmpiakmi cu hika zawn ah hin cucaah cun ruahchannak a ngei lomi hna an ngaihchiat bantukin nan ngaihchia hlah u. Jesuh Khrih a zum i Jesuh Khrih a thi a tho ṭhan ti a zummi vialte hna cu ni donghnak bik ah Pa nih amah sinah a ratpi hna lai i sunparnak a thawmh hna lai ee tiah ti. Cucaah cun hika zawn ah Khrihfabu vialte hna zeitik caan paoh i Pa Pathian sinin kan va kal tikah hin ṭih ding pakhat hmanh a um lo. Kan nih a kan hngakmi cu sunparnak i thuamh ding lawng hi a kan hngahmi a si ti kha hika zawn ah nan sinah vun langhter ka duh. Pathian nih a thleidanmi hna cu a kawh hna, a kawhmi hna cu amah he remter hna, amah he a remtermi hna cu a sunparnak zong a hrawmh ve hna ti kha Pathian bia nih a kan cawnpiakmi a si. Cucaah a donghnak bik te ah a donghnak bik voi hnihnak a donghnak bik voi hnihnak a vun chim ka duhmi cu zeidah si ti si ahcun hla kan sak tawn bantukin sifahnak kan inmi vialte Pathian nih a kan cham lai ee ti van in kan tlun tikah cun mu vancung kan tlun tikah nuamhnak lawmhnak kan hmuh lai ee vawlei i kan hmuh bal taktak lomi kan hmuh lai. Jesuh kan hmuh tikah teinak hla fakpi kan sa te lai ee ti ti a tanglei ti cun zeidah si hmai ah chiah cia laksawng ṭha kha a rauh hlan ah kan hmuh lai ee ti lungvar inn khar kha a hun tikah van inn sungah cun kannih kha kan um lai ee ti ti. Cucaah cun ka nu le ka pa Khrihfabu hna, hi vawlei nih in harnak an pek ko lai. Hi vawlei cu caan tawite Job nih timi cu zeitindah ti ti cun mi nu hrinmi paoh cu an san a tawi lawng si loin an nun hi harnak a khat ee ti ti. Sihmanhsehleh harnak pin lei ah ruahchannak a um ko. Cucu Jesuh Khrist sinah zungzal kan um lai i sunparnak in thuamh kan si lai i kan tuahmi vialte hi Pa Pathian nih a kan cham dih te lai. Sunparnak Bawipa nih co ko seh.